Helo, Gwenllian ydw i. Dwi yn byw yn Cerrig y Drudion. Dwi yn fam i ddau o blant bach. Megan sy'n 2.5 a Dafydd sydd yn 8 mis. Mae gennau ŵr sydd yn gweithio oriau ridiculous a dwi hefyd yn feddyg teulu metos y coed. So, dwi jyst am gychwyn a deud bod gennau bywyd mwyaf ffantastig. Dwi'n mor lwcus a dwi'n mor ddiolchgar am bob un sydd gennau yr holl bobl sy'n hwmpas i. Ond do, dwi wedi cael cyfnodau anodd fel pawb. Dwi'n meddwl y problem fwyau fi ydy'r merffeithrwydd i ac oherwydd hynny dwi wedi dioddau o gyfnodau o iselder a poeni gormod. Dwi'n nes i ddod o postnatal depression ar ôl cael Megan a mae hwnna wedi gadael stamp ar yn enaid i a ddim yn rola lle dwi eisiau mynd byth eto. Oedd o'n gyfnod tywyll, yn gyfnod anodd, yn gyfnod unig a dwi wedi dysgu lot ar y profiad yna felly dwi'n ddiolchgar o hwnna fo. Fel mam a fel dynes a fel meddyg teulu mae wedi dod a lot, dysgu lot i mi. Ond dyma chydig o bethau dwi wedi ffeindio dros y blynyddoedd sydd wedi helpu fi ddod drwy'r adegau tywyll na a just bod yn fi. So, rhif un y peth mwyaf pwysig sy'n i ddweud sy'n gadael i fi aros yn gri a goroesi pethau ydy siarad hefo ffrindiau a teulu a pobl dwi'n drystio a hefyd conselydd a mae hynna wedi helpu fi gymaint ac swn i ddim yn cael chat efo ffrindiau teulu a gwylltio a fflodio a just deud be bynnag sydd eisiau dod allan yng nghegu. Dwi'n meddwl sut sy'n i'n copio. Mae'n ngwri a ffrindiau fi yn heili fi jyst wedi bod yn ffantastig yn gymaint o gefn. Rhif dau swn i ddeud ydi hugs, tin am hir. So, mae yna evidence bod hug yn gallu helpu chdi allan o broblemau mechyd meddwl bod yma'n rhywbeth bwysig. Dwi'n coelio am hugs, tin a maen nhw yn helpu. Rhif tri, dwi'n licio pizza. Dwi'n licio pizza a dwi'n licio cwcio a popi a pizza bwyd da. Glasio dwi'n da a dwi'n gorfod y joclet o'r gyrraedd. Ond ie, mae hynna'n bwysig i fi, mae hynna'n bwysig yn ennau di, mae'n bwysig i mi hefyd pam da ni ddim yn pandemig, bod ni'n medru cymysgu efo ffrindiau, bita a tref da newydd efo bobl eraill a mynd allan i bita. So ie, mae hynna'n bwysig i fi, mae jyst yn rhan mawr ohono fi, a mwy di. Rhif pedwar ar y pwysica hefyd ydy, un o'r rhai pwysica ydy bod fi'n bob un diwrnod caled dwi'n cael dwi yn atgoffa fi'n hun bod fi wedi cael diwrnodau caled tywyll o'r blaen a bod fi'n mynd siŵr iawn sut o'n i'n mynd i ddod allan ohonyn nhw ond mi nes i. Ac felly ti'n atgoffa dy hun bod ti yn medru goroesi rhywbeth a bod diwrnod fory wastad yn diwrnod arall. Fory wastad y well, wastad, mae wastad yn... os fyddi di just mynd drwy heddiw neu just fynd drwy'r awr nesaf neu jyst rhyw brawn yma. Dwi'n meddwl bod hynna'n y dwrnod yma. Dwi'n meddwl bod hynna'n jyst yn mor bwysig i mi. Mae yma Dafydd yn crio, so fydd rhaid fi'r update up y munud. A pethau eraill ydy amser fi'n hun. Mor bwysig. Mynd am dro, darllen efo'r llyfr. Rhaid mi ddeud weithiau dwi'n jyst yn deud i gorau deud y plant. Wel, dim Dafydd, achos dwi'n mynd yn 8 mis, ond Megan jyst deud. Dwi angen chwarter awr. Jyst chwarae fi'n dawl efo yma. Dwi'n angen eistedd efo paned mewn llonydd. Dwi wedi cael hyn yn bathroom am 5 munud a hefyd dwi wedi rhoi'r plant yn y meithrin fel pan dwi ddim yn gweithio jyst ar mwyn i fi gael recharge o'r batteries a ailsetio'n hyn i ddod y berson o mam gwell dwi'n meddwl. So dyna dwi'n neud, dyna sut dwi'n mynd o ddydd i ddydd er mae'n galed. Dwi'n meddwl y peth mwyaf ydy bod yn ffrindiau'n heili fi jyst yn atgoffa fi o adegau lle mae wedi bod yn galed a dwi'n gallu dod allan ohono fo a be ydy'n cryfderau i
a sut dwi'n mynd i oroesi hyn. So, ie, gobeithio bennan.